Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan golf. Tournwa MCB Tour Championship in terminen ozordi. Se Roger Chapman ki sanpyon sa tournwa MCB Championship ki'n deroul pandan 3 zour sa wikenn lo Praslin kot lotel Constance Lemuria. Sa Angle i ranport sa tit avek 6 under par lo en birdie apre en tour play-off par devan Philip Price. Chapman ti resevwar son trofe avek Chairman MCB, Msye Pierre Guy Morel, e Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé. Nou pou annan plis detay dan en prosen bilten lo sa konpetisyon. Antretan, nou reste touzour lo Praslin, nou vwar foutbol, kot lekip Pralinwa Côte d'Or i reste dan parkour pour tit Lig Premye Divizyon apre zot dernyen match ozordi. Me Côte d'Or pa ti bezwen transpire pour ganny zot 3 pwen ek 2 gol, ler ki zot oponan, lekip Digwa Anse Réunion, pa ti prezan pour zwe. Aprezan, sa lekip Pralinwa pou bezwen esper Red Star Defence Forces zwe son dernyen match Merkredi pour konnen si i pou ranport sa tit. E pour tou posib, sa i si Red Star ki annan 49 pwen lo klasman pa kapab bat Light Stars dan son dernyen match. Sa rankont Côte d'Or kont Anse Réunion dan Lig CPL ti'n sipoze zwe ozordi Dimans 4 er, Stad Amitié Praslin. Anviron 3 er 45, ler ki bann zofisye prezan ti la, apre zot ti'n fer bann protokol ki demande dan en rankont foutbol, la selman lekip Côte d'Or ki ti prezan, vedir Anse Réunion pa ti la. Pour nou, nou kontan, nou ganny 3 pwen. Me selman, nou ti ava kontan war en game, akoz nou dernyen game ozordi, nou zwer ti'n vreman met zot pare pour sa game. Me selman, Anse Réunion pa'n vini, sa nou pa kapab fer komanter la, sa i zot desizyon. E nou Côte d'Or, nou kontan, nou ganny 3 pwen, i fer nou 50 pwen ozordi. Dapre lantouraz Côte d'Or, i vre ki zot ganny 3 pwen avek 2 gol, ki fer zot mont dan premye pozisyon lo klasman Lig CPL Premye Divizyon avek 50 pwen, me en rankont dan li menm ti pou enn pli enteresan. Ganny 50 pwen ozordi, premye latab, wi, me selman i pa depan lo nou entirely la, i depan lo Light Star avek Red Star game, dernyen game ki zwe Merkredi. So nou la prezan nou asize dan nou kan, nou asize, nou esper game. E Merkredi, apre 90 minit, nou ava konnen si nou ti premye oubyen dezyenm. Me selman nou konnen nou asize dezyenm pozisyon pour sa lannen ki la. An gro, i annan en parkour pour Côte d'Or 2018. Well, annefe, mon fer koz avek mon team. Sa lannen nou sorti avek 50 pwen, ki pli bon ki lannen pase, nou sorti avek 49 pwen. Lannen 2016, nou sorti 48 pwen, nou ti ganny lig. Savedir montre ki mannyer lig i pli sere prezan. I annan team ki bokou konsistan. E i en parkour ki vreman ase difisil, bokou, bokou, bokou difikilte dan tou sans. Nou annan bann game ki nou devret gannyen, nou pa'n gannyen. Annan bann sitiasyon refri osi ki'n afekte en pe nou game, san al dan gran, gran laliny lo sitiasyon. E selman an menm tan, kote lekip nou menm, nou war nou struggle en pe avek injury. Nou mazinen si injury pa ti tap nou, sirtou nou bann strikers, petet nou ti dan en pli bon pozisyon ozordi. So, letan nou main striker in ganny injury ki vreman pull nou down en pti game. Pour serten siporter Côte d'Or, zot senpleman krwar ki zot ti merit vwar zot lekip an aksyon dan zot dernyen rankont Lig CPL pour sezon 2018. Mon santiman, mon ti pe dezapwente. Nou ti pe atann sa dernyen match avek en lemosyon ekstraordiner. Nou, antan ki siporter Côte d'Or, mwan Morisyen, mon siport Côte d'Or depi 3 an de sela. Me mwan, mon ti pe dezapwente. Nou ti pe atann en dernyen match de set ane, avan ki mon al vakans, e mon ti pe atann en viktwar de Côte d'Or. Byensir, mon en pe dezapwente. E ki ou a fer? Nou bezwen aksepte, non? Se bann ki deside pour pa vini. En kote i fer byen pour nou, nou bann siporter, nou kontan, nou gannyen, me nou pa ti a kontan ganny dan sa fason. Ti a kontan ganny dan fason lo teren, met gol, nou konn Côte d'Or, nou pou touzour siport Côte d'Or ziska lamor. Vwala. Vreman, i dezapwentan pour bokou siporter Côte d'Or e menm bann dimoun ki kontan foutbol an zeneral lo Praslin, ki Anse Réunion pa'n turn up. Mon pa konnen akoz. Me pour prezan, ou mazin Côte d'Or la petet kapab ganny sanpyon la? Wi, i ankor still, konpetisyon ankor pe sere, akoz ler en team pa turn up, sa team i ganny 3 pwen, mon panse 2 gol. Be definitivman i pou mont premye, prezan i depan sa dernyen game, Red Star Defence Forces avek Light Star ki mannyer pou arive. So, mon ankor krwar dan ou lekip. Mon ankor krwar dan mon lekip. zisteman avek Côte d'Or ki annan pli bon diferans gol ki Red Star Defence Forces. Red Star pou bezwen a tou pri ranport sa match kont Light Stars Merkredi pour li kapab ranport son premye tit lig premye divizyon. Antretan, nou pou reste touzour avek foutbol, kot depi yer i annan lekip sanpyon lig 2017, Saint-Louis, ki'n konsolid son senkyenm pozisyon lo klasman, swivan son viktwar 4 gol lo 1 kont The Lions Stade Unité. Dan ka Lions, si zot pa fer viktwar dan zot prosen match, sa pou garanti ki zot pou zwe foutbol dezyenm divizyon sezon prosen, la ki reste zot dan dernyen pozisyon parmi sa 12 lekip lo klasman. Saint-Louis ti napa nanryen pour perdi dan sa match, lefet ki zot plas i garanti dan lig premye divizyon, me The Lions zot ti bezwen absoliman en viktwar pour reste lo bon semen pour gard zot plas dan sa divizyon. E Saint-Louis ti'n fer senk sanzman dan zot lekip pour sa match, swivan zot rankont pandan lasemenn kont Light Stars dan konpetisyon Grand Kaz. Zenn Dean Mote ek Darian Waro ti anmenn latak pour sa lekip an blan. Saint-Louis ti lekip pli dominan dan sa premye 45 minit zwe, parey ti'n ekspekte, boner menm lesey Gervais Waive ti pas zis akote. Sans ti kontinyen vini pour sa lekip an blan, dan 19yenm minit, Jerick Vidot i fer tre byen, me son lesey ti pas par lao. En pli bon sans ti vin pour lekip Saint-Louis 6 minit pli tar, ler ki Roddy Melani i santre, Mote ti shot par lao dan en bon pozisyon. The Lions ti napa bokou pour fer dan sa rankont, zot ti pran zot pri defansivman. Lo en lot sans Saint-Louis, Melani i alert Elijah Tambou, me goalkeeper Randolph Bijou ti sorti a tan e i ti osi tir rebound Darian Waro. Saint-Louis ti kontinyen persiste, kot dan 43yenm minit zot ti pou ganny rekonpanse, swivan through ball Dean Mote, Jerick Vidot i bat goalkeeper Bijou pour ouver skor sa rankont. Sa gol apre sa ti'n fors The Lions bouz en pti pe. Dan lespas 1 minit apre sa gol, Mohamed Vani ti alert Clariel ki son shot ti ganny sove par goalkeeper Jalil Servina ki ti napa bokou pour fer dan sa rankont. Skor premye 45 minit zwe ti termin 1-0 dan faver Saint-Louis. Repons The Lions ti selman 4 minit apre half-time, letan ki Darrell Lesperance ti pran son lesey deflekte an deor. Si The Lions pa ti kapab skor ler zot ti mont dan latak, Saint-Louis ti montre zot mannyer pour fer sa avek en dezyenm gol dan sa rankont ki ti vin dan 55yenm minit zwe atraver zoli gol Darian Waro. Skor ti'n ariv 2-0. Apre sa, Dean Mote ti kit plas pour Mervyn Machot ki ti pe zwe son dernyen match pour Saint-Louis e atakan Nizeryan Kazim ti pou antre dan plas Darian Waro. Toudswit ti kler ki Saint-Louis ti pe al rod plis gol dan sa rankont. Dan 65yenm minit, lo cross Machot, Archie Henriette ti set up Carl Hall pour li fer skor vin 3-0. Ti totalman difisil pour The Lions ki'n konn en sezon difisil pour sirmont sa skor. Me apenn 2 minit apre selebrasyon Saint-Louis, Lions ti reponn lo pas Clariel, atakan Ougandé Sharif Saka ti lob goalkeeper Servina pour skor en gol konsolasyon. Skor ti'n ariv 1 lo 3, me sa lekip an blan ti reste danzere. Dan 77yenm minit, lo en zoli zwe lekip, Melani i donn Waive akote li ki santre zis pour goalkeeper Bijou entersepte sa latak. Avek zot move performans, The Lions pa ti kapab skor ankor, sirtou dan 81yenm minit, letan zwer ranplasan Darren Payet i santre, Clariel i vwar son lesey ganny sove par goalkeeper Servina. Saint-Louis ti pou termin sa match tre for, letan ki Kazim i pase devan defanser Devin Bell e aranze pour zwer ranplasan Archie Henriette ki met skor final 4 gol lo 1, Saint-Louis i fer viktwar kont The Lions. Sa sanpyon lig 2017 i reste senkyenm lo klasman lo 37 pwen, tandis ki The Lions zot reste touzour dernyen lo selman 7 pwen. Bon, sa viktwar, mon krwar i pou aranz nou pozisyon lo latab lig, e mon krwar parey ou'n war, nou'n konmans entegre nou bann zenn marmay ki nou pou kapab servi lannen prosenn e pli tar. Mon krwar ki foutbol i pa'n alaoter, me selman mon krwar nou, lesansyel se nou'n ganny 3 pwen pour nou aranz nou pozisyon. OK, nou fek koz avek Mervyn la. Mervyn in pas 20 an avek lekip Saint-Louis depi dan youth. Petet ki ou annan pour dir lo Mervyn e son depar? Menm si mon konnen zot respekte son desizyon. Wi, Jefferson, ou konnen, Mervyn ti konmans ek mwan dan youth an 95. Mon krwar i en legzanp pour bann foutboler konmela. Mon krwar Tou tim i en tim, ok? Mon konnen i annan zwer ki anvi al dan lezot tim, me selman Mervin i en legzanp ki'n montre pour dir ler ou zwe ek leker pour en tim, kanmenm ou pa ganny peye, me selman ou'n deside pour zwe sa tim. Mon krwar i en legzanp ki bann lezot zenn marmay i devret swiv pour lefitir dan nenport ki tim ki annan lo Mahé. Okenn swe spesyal pour Mervin, remersiman? Bon, mon krwar nou remersye li pour sa 20 an. Mon krwar in en zwer egzanpler, Mervin en zwer ki annan disiplin. Mon krwar son prezans pour la, nou anvi i vin petet en zour dan coaching osi, parey son bann fanmir, son bann tonton. So, mon wish li all the luck avek son fanmir, e nou ekspekte ki son sipor i pou la touzour pour nou. Zisteman, parey zot in tande, yer ti dernyen match pour Mervin Mathiot pour lekip St Louis, ki'n pran son retret dan foutbol. Mathiot, ki aze 35 an, ti ganny prezante avek en shield rekonesans sorti kot management lekip St Louis, kot Stad Linite, dan prezans son bann koleg, paran ek siporter. In zwe pour St Louis pandan 20 an, avan sa i ti konmans zwe dan lekip youth, avan ganny promote pour zwe dan lekip senior St Louis. Son pasyon pour foutbol ti konmans tre zenn, letan i ti pe lekol Belonie. Mervin Mathiot i eksplik son desizyon pour aret zwe foutbol. Well, senpleman se ki mon krwar en kote mon pou dir laz i enn, apre dezyenmman priyorite fanmir, so mon fek ganny en zanfan, so mon pe plis viz ver mon lafanmir ki pli enportan. Mon'n donn 20 an lekip St Louis ankor. Alor mon krwar in ler pour mon zet mon plas pour sa bann zenn ki pe vini la, pour zot kapab pran sa plas la, pour ale fer St Louis vin en pe pli meyer dan lefitir. Yeah. E petet 20 an avek St Louis, depi dan youth, ki ou annan pour dir lo performans ou letan avek St Louis, ou'n enjoy? Yeah, mon kapab dir mon'n enjoy, wi. I annan bann ups and downs, i annan kritik, sa menm sa ki fer ou for, me mon pran sa konman en lekip fanmir. Alor, mon pou dir ou, wi, mon'n enjoy bokou avek St Louis. E mon pou still enjoy avek St Louis, akoz mon pou anler dan sa, mon pou toultan vin get zot. Akoz mon kontan St Louis, mon krwar St Louis i donn mwan disan. So, yeah, mon'n enjoy, mon'n enjoy, yes. E dernyen pti kestyon, mon ti a kontan demann Mervin, kwa ki'n kit ou ek St Louis tou sa lannen? Well, mon dir ou fransman, mon kalite zwer ki mon kontan zwe ek leker, mon. So, once mon dan lekip, mon donn tou lafors, apre osi tou petet mon mazin lo kote fanmir osi tou, bann zenerasyon ki'n desann, Coach Marc, Coach Keke, apre la i fini ek mwan, petet, mon pa konnen mon pti tonton i ava fini sa, me se mon, fransman, lafanmir, mon krwar se sa ki fer mon kontan St Louis, yeah. Dan ou karyer toudilon, napa okenn lekip ki'n tant ou? Non, i annan ki'n tant mwan, me selman toultan mon'n refize, mon'n refize, akoz parey mon dir ou, mon annan en sel leker, mon leker se St Louis. Ok, se zis pour nou dir ou mersi e tou de bon dan sa ki ou pe fer, ok? Sant Water Sports lo Praslin i aprezan annan kapasite pour donn lantrennman plis zenn ki kontan sa bann kalite sports. Resaman, sa sant ti resevwar donasyon serten lekipman pour ede dan lantrennman bann pli zenn ki anvi fer windsurfing. Finansman sa bann lekipman i sorti kot bann volonter e Konsey Nasyonal pour Spor in fasilit transportasyon. Water Sports Centre Grand Anse Praslin i resevwar ankor lavwal pour kapab antrenn bann zenn ki enterese dan windsurfing. Sa voyaz donasyon i konsern lavwal 3.0 e 3.5 ki zot in aste Itali avek led Bertrand Lablache kot lakonpannyen Point Seven. Sa bann lavwal nef pour servi avek bann ki pli zenn. Me zot in osi ganny serten lavwal dezyenm men, 6.6 e 4.5, avek Msye Alain Savy, propriyeter Boat House, Constance Ephilia e Lemuria. Mon anvi remersye nou bann sponsors. Anfet, i annan de sponsor ki, kan mon'n met lo internet, sa de dimoun in very fast, konmsi vreman vit, bann in vini, in degaz pour donn nou larzan pour nou fer vin sa bann lavwal. Mon anvi osi remersye NSC, akoz si in ariv la ozordi, se NSC ki, Msye Alain Zindor, akoz li in lager pour nou ganny larzan pour anmenn Sesel, ki kout osi ser ki son pri lekipman. Apre Bertrand Lablache, akoz nou ganny sa bann lekipman vreman bon marse, akoz li menm lakonpannyen ki Bertrand i annan kontak avek Litali ki pe sel pour bann la. So akoz nou pe ganny sa bann pri bon marse, sa nou pe profite pour anmenn sa bann lekipman Sesel, e nou remersye tou dimoun. Reprezantan NSC lo Praslin, Gordon Boutna, i dir ki sa i en bon legzanp pour montre pour dir spor pa zis en zafer gouvernman e NSC, me i konsern osi prive. Spor i en komitman personnel pour en spor, e se sa ki war sa in arive ozordi. E sa i en bon legzanp pour bann lezot spor, nou pa kapab zis toultan depan lo lorganizasyon NSC oubyen gouvernman. E sa i bann way forward ki nou apresye, ki ganny fer avek bann lezot stakeholders prive. Elvin Jeannevol i travay bokou avek bann zenn kot sa sant spor lo delo. I dir ki sa donasyon i tonm dan en bon moman. Akoz la mon pou pran en group marmay primer pour nou konmanse dan vakans. E mon krwar parey ou war zot la, zot konmans kontan zot osi pour zot travay lo sa bann lavwal, mon a travay ek zot, nou a gete ki mannyer pou ale sa sezon. Mon dir mersi pour mwan kapab konn fer windsurf. Spin ed mwan, in travay ek mwan, in fer mwan konn fer windsurf. Prezan toulezour mon vin la, i training mwan, ler mon sorti lekol mon pas la. Ki ou annan pour dir bann lezot zenn? Mon dir mon a ed zot, zot a konn fer, zot tou. Ebyen, lo sa not, mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv e pa bliye gard ou randevou avek nou lekip demen pour plis aktyalite.